Boa-boa taringot tu partubu ni Jesus. Tabege ma liturgi 5A. Salpu 6 bulan, disuru Debata ma pardihushon Gabriel tu Nasaret, i ma sada huta di Laut Galilea. Manopot sada namboru, oroan ni sada baoa na margoar si Josep, na sian pomparan ni si Daud, si Maria do goarna. Laho mamasuki jabuna i, ninna ma: Tabi di ho na niasian, didongani Tuhan i ma ho. Alai tarsonggot do nasida umbege hata i, ninna rohana do: Parsantabian dia do ulaon i? Balga ma ibana muse, goaron do ibana Anak na Tumimbul i, lehonon ni Tuhan Debata tu ibana habangsa ni si Daud, amana i. Rajana do pomparan ni si Jakob saleleng-lelengna, jala ndang marhaujungan harajaonna i. Didok si Maria mandok surusuruan i. Didok si Maria mandok surusuruan i: Songon dia ma pangalaho ni i, ai so adong hutanda baoa. Jadi dialusi surusuruan i ma nasida: Songgopan ni Tondi Parbadia ma ho, jala linggoman ni hagogoon ni na tumimbul i do ho. Alai ninna badia do dohonon ni tubu i, Anak ni Debata.